Hola amiguitos, bienvenidos de nuevo a Adivina qué animal es, parte 2. Estamos muy emocionados de que estén aquí con nosotros otra vez. ¿Recuerdan cómo jugamos? Voy a darles algunas pistas sobre un animal misterioso y ustedes tendrán que adivinar de quién se trata. ¿Están listos para el desafío? Vamos a empezar con nuestra primera adivinanza. Es un animal muy rápido y tiene un pelaje con manchas. Vive en la sabana y corre muy rápido para atrapar a sus presas. ¿Qué animal es? Escucha las opciones. 1. Elefante. 2. León. 3. Guepardo. ¿Sabes cuál es? Muy bien, es el guepardo. Vamos con el siguiente. Es un animal pequeño y suave. Vive en casa con los humanos y le encanta ronronear. ¿Qué animal es? Escucha las opciones. 1. Perro. 2. Gato. 3. Conejo. Correcto. Es un gato. Lo hacen muy bien, amiguitos. Aquí va una más. Es un animal cuadrúpedo, grande y blanco. Vive en lugares muy fríos y nada en el mar. ¿Qué animal es? Escucha las opciones. 1. Pingüino. 2. Oso polar. 3. Foca. Sí, es un oso polar. Vamos con la siguiente. Es un animal que vive en la granja. Le gusta mucho comer zanahorias y saltar por el campo. ¿Qué animal es? Escucha las opciones. 1. Vaca. 2. Caballo. 3. Conejo. Exacto. Es un conejo. ¿Lo hicieron genial otra vez, amiguitos? Aprendimos más sobre diferentes animales hoy. Gracias por jugar. Adivina qué animal es con nosotros. No olviden suscribirse a nuestro canal y darle like al video. ¡Hasta la próxima!